Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat MyInfo. Pernahkah Anda melihat tanaman unik yang daunnya menjuntai lebar seperti tanduk rusa? Ya, tanaman ini memang diberi nama tanduk rusa karena bentuk daunnya yang sangat khas dan menyerupai tanduk. Mungkin Anda hanya mengenalnya sebagai tanaman hias gantung yang sering ditempel di batang pohon atau digantung di teras rumah. Tapi, tahukah Anda bahwa di balik tampilannya yang eksotis, daun tanduk rusa ternyata menyimpan berbagai khasiat tersembunyi untuk kesehatan tubuh kita? Banyak orang belum tahu bahwa daun tanduk rusa, atau dalam bahasa latinnya disebut Platycerium bifurcatum, merupakan tanaman epifit yang bisa menyerap kelembapan dari udara. Tanaman ini tidak hanya memikat pandangan mata, tetapi juga menyimpan kekuatan alami yang sudah sejak lama dimanfaatkan dalam pengobatan tradisional di beberapa daerah. Ada yang menjadikannya ramuan luar, ada pula yang mengolahnya menjadi rebusan untuk diminum, tentunya dengan takaran dan cara pengolahan yang tepat. Sobat, mari kita bayangkan bersama. Di saat dunia modern dipenuhi dengan obat-obatan kimia, ternyata alam masih menyediakan solusi penyembuhan yang jauh lebih bersahabat dengan tubuh kita. Salah satunya datang dari daun tanduk rusa ini. Sebuah anugerah alam yang seringkali luput dari perhatian. Padahal, berdasarkan pengalaman turun-temurun dan berbagai pengamatan empiris, daun tanduk rusa dipercaya mampu membantu meredakan berbagai keluhan kesehatan. Mulai dari masalah pernapasan, peradangan, hingga membantu menyembuhkan luka luar. Bayangkan, Sobat, jika Anda atau keluarga mengalami batuk berkepanjangan atau radang tenggorokan, lalu memanfaatkan ramuan dari daun tanduk rusa, tentunya ini menjadi alternatif alami yang layak dipertimbangkan. Caranya pun sederhana, biasanya cukup direbus lalu air rebusannya diminum setelah didinginkan. Namun tentu saja, tetap diperlukan kehati-hatian dalam penggunaannya, karena segala sesuatu yang berasal dari alam sekalipun tetap harus digunakan dengan bijak dan tak berlebihan. Tidak hanya untuk batuk dan radang, ternyata daun tanduk rusa juga dikenal sebagai tanaman yang mengandung zat antibakteri alami. Ini sangat bermanfaat untuk membantu proses penyembuhan luka, mengurangi infeksi, dan mempercepat regenerasi jaringan kulit. Dalam pengobatan tradisional, daunnya yang ditumbuk halus bisa digunakan sebagai kompres pada luka luar. Bahkan, ada yang menggunakannya untuk meredakan bisul, gatal-gatal, hingga pembengkakan ringan. Sobat, pernahkah Anda mendengar kabar bahwa tanaman ini juga dipercaya bisa membantu mengatasi masalah peradangan sendi? Ya, berdasarkan pengalaman masyarakat di beberapa daerah pedalaman, air rebusan daun tanduk rusa dikonsumsi secara berkala untuk mengurangi nyeri pada lutut atau persendian akibat rematik atau asam urat. Sekali lagi, ini bukan berarti menggantikan pengobatan medis, tetapi sebagai pelengkap dari perawatan kesehatan yang holistik dan alami. Yang tak kalah menarik, daun tanduk rusa juga diyakini mengandung senyawa yang bersifat antioksidan. Apa artinya ini? Antioksidan sangat penting untuk menangkal radikal bebas dalam tubuh. Radikal bebas adalah salah satu penyebab utama penuaan dini dan beragam penyakit degeneratif, termasuk kanker. Jadi, dengan mengonsumsi ramuan alami dari daun tanduk rusa, kita juga sedang membantu tubuh menjaga keseimbangan dan memperkuat sistem imun secara alami. Namun, perlu diingat Sobat, meskipun daun tanduk rusa memiliki beragam khasiat, penggunaannya tetap harus melalui pengetahuan yang cukup. Tidak semua bagian tanaman bisa dimanfaatkan secara langsung,
dan tak semua orang cocok dengan pengobatan herbal. Maka dari itu, selalu penting untuk berkonsultasi dengan ahli tanaman obat atau herbalis sebelum mencobanya. Dan jika Anda sedang menjalani pengobatan medis, alangkah baiknya juga berdiskusi terlebih dahulu dengan dokter agar tidak terjadi interaksi yang merugikan antara pengobatan alami dan obat-obatan kimia. Sobat, bukankah luar biasa bahwa tanaman yang sering kita pandang hanya sebagai penghias rumah ternyata menyimpan segudang manfaat tersembunyi? Inilah bukti nyata bahwa alam sebenarnya sudah menyediakan berbagai kebutuhan dasar kita asal kita mau membuka mata, membuka hati, dan belajar dari warisan leluhur yang sudah akrab dengan alam. Mungkin sebagian dari Anda penasaran, bagaimana sih cara terbaik memanfaatkan daun tanduk rusa agar aman dan optimal? Nah, pada umumnya masyarakat tradisional mengolahnya menjadi air rebusan dengan cara yang sangat sederhana. Daun yang masih segar dicuci bersih, lalu direbus dalam air secukupnya hingga mendidih dan dibiarkan hangat sebelum diminum. Biasanya 1 cangkir sehari sudah cukup, dan jangan diminum dalam jangka waktu terlalu lama tanpa jeda. Beberapa juga memilih menjadikannya tapa luar untuk keluhan kulit. Jika Anda menyukai metode alami dan ingin mencoba gaya hidup herbal yang sehat, mungkin ini saat yang tepat untuk mulai melihat lebih dekat tanaman-tanaman di sekitar kita. Siapa tahu, daun tanduk rusa yang tergantung di halaman rumah Anda adalah jawaban dari kebutuhan alami tubuh selama ini. Tentunya dengan pendekatan bijak, pengetahuan yang memadai, dan tetap memperhatikan reaksi tubuh. Sobat, bagaimana menurut Anda? Apakah Anda pernah melihat atau bahkan mencoba daun tanduk rusa sebagai ramuan kesehatan? Coba tuliskan pengalaman Anda di kolom komentar, siapa tahu cerita Anda bisa menjadi inspirasi bagi penonton lainnya. Jangan lupa juga untuk membagikan video ini kepada teman, keluarga, atau kerabat yang suka dengan dunia tanaman herbal. Siapa tahu informasi ini bisa sangat bermanfaat bagi mereka. Dan bila Anda merasa informasi ini menarik, klik tombol suka, subscribe channel My Info, dan aktifkan lonceng notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan update berikutnya seputar khasiat tanaman alami yang ada di sekitar kita. Kami akan terus menyajikan informasi yang edukatif, menarik, dan tentunya terpercaya untuk mendukung gaya hidup sehat Anda dan keluarga. Terima kasih telah menyimak sampai akhir. Mari kita cintai dan lestarikan kekayaan hayati Indonesia, karena di dalamnya tersimpan rahasia kesehatan yang luar biasa. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Tetap sehat dan salam alami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.